Lagi batuk guys, temenin aku ambil obat di toko. Udah sampai di toko, kita ambil dulu obatnya. Kita ambil dulu guys obatnya. Aku ambil komik serba. Ya, aku mau ambil komik. Kita potekin dulu. Satu aja. Kita bawa ke kamar kas. Aku udah siapin air gelasnya pink, lucu kan? Kita buka dulu obatnya. Mari kita minum. Untuk rasanya, kalian bisa lihat ekspresi mukaku. Tunggu 2 menit baru bisa minum. Jangan lupa subscribe dan like next konten apa lagi.